Nqa vim yuav qhob noom lawm, yog nqa vim yuav qhob noom lawm. Pem nqa pem yuav qhob noom lawm. Yog nqa pem yuav qhob noom lawm, yog pem yog, hab qhob noom puag nrad na. Txaj muag pais, maj mam pais hab. Pem yuav qhob noom hab xwb. Mus los, mus los, mus los yuav qhob noom koj na. Mus los. Pem hnub no koj puas noj qhob noom lawm? 20 phav. Daim no thiab, pem daim no thiab. Koj tsis ua daim no ntxiv los? Daim no ntxiv thiab. Ua ib daim xwb. Ua daim no ntxiv mas. Ob daim pais lauj. Pem niaj hnub mus noj qhob noom xwb lauj pem na. Niaj hnub nqa nyiaj mus noj qhob noom xwb lauj yog. Koj nyob yuav qhob noom twg? Pais lauj, pais puag tod, pais yuav qhob noom puag tod na. Pais lauj, hab nyob puag tod lauj. Puag tsuag muab los na. Puag tsuag tsam lawv muab txeeb os, muab los no. Muab los, muab los los cov es nyiaj ntub tas muab los na. Tso kiag los mas, tso kiag los mas, tso kiag los mas pais. Peb mus tsev dua. Pem hnub no koj pom nyiaj lawm? Tsis au lawm. No kuv tus npe tsis au, tsis siv nyiaj tsis au los? Au kiag mas. Koj tsis au nyiaj los? Npai loj dhau tsis au los? Npai me aiv npai 1 phav 2 phav los? Tsis au los?